Nenevwa Yesũ, nenevwa, nenevwa va. Ndyaona Ngai taku. Asifiwe Yesu Kristo. Kitabu cha Juda kama tujuavyo. Kitabu cha Juda kama tujuavyo ni kifungu kimoja pekee. Ningependa kusemezana na sisi neno la Bwana, ikiwa natumaini tutabarikiwa wote ambao tumefika katika ibada hii. Ibada hii tulikuwa tumetengenezewa sisi, na kama itawezekana, ni mapenzi ya Mungu, uweze, tunaweza kuwafikishia wengine habari hii. Ndio uende. Kwoou, ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, namba ĩthangũ nĩ 1064, 1064, na nenda o mũno kũsoma kuma mũsoa wa 3 nginya tũke 7. Ũmũnthĩ twĩmanyĩsya kuma verse 7. So the Bible says this, Endwa, yĩla neeyũmbanĩtye kũmũandĩkĩa inyw'ĩ ũvoo wa ũtangĩĩo witũ ithyonthe, naingĩĩwe kũmũandĩkĩa inyw'ĩ ngĩmũtaa mũkitĩe ũla mũĩkĩĩo wanengiwe atheu ĩvinda o yĩmwe tũ. Nũndũ andũ amwe melikĩtye na kĩmbithĩ, andũ ala maandĩkĩwe tene ũsilĩlo ũũ, andũ matamũkĩaa Ngai, makĩalyũla mumo wa Ngai waitũ wĩthĩwe ũthei wa kwĩka mĩmeo mĩthũku, na kũmũkaĩa Mwamũli na Mwĩaĩi waitũ, nĩwe ũmwe e weka, Yesũ Klĩsto. Na yu nĩngwenda kũmũlilikany'a, o na kau nĩmũminĩte kũmanya maũndũ onthe, ũndũ Mwĩaĩi wambie kũtangĩĩa andũ kũmaumya nthĩ ya Misili, na ĩtina nĩwamanangie ala mataaĩtĩkĩla. Na alaĩka ala mataasũvĩa ũnene woo ene, ĩndĩ matiie ũtũo woo ũla wamaĩle, amekalĩlye me ove na mbĩngũ sya tene na tene kĩvindunĩ kũvika ũsilĩlo wa mũthenya ũla mũnene. Na ĩndĩ verse 7, o tondũ Sotomu na Ngomola na ndũa ila ingĩ syaĩ ndee meenenganĩte ene, o ta asu, kwĩka ũlaalai na kũatĩĩa maũndũ ma mwĩĩ matekawa, nĩmaumĩlilw'e methĩwe ngelekany'o ya kũthĩna ũsilĩlonĩ wa mwaki tene na tene. Bwana alibariki neno lake. Again, verse 7, o tondũ Sotomu na Ngomola na ndũa ila ingĩ syaĩ ndee meenenganĩte ene, o ta asu, kwĩka ũlaalai na kũatĩĩa maũndũ ma mwĩĩ matekawa, nĩmaumĩlilw'e methĩwe ngelekany'o ya kũthĩna ũsilĩlonĩ wa mwaki wa tene na tene. Amen. Thank you very much. O tondũ mũtonya kwĩthwa already mwĩsĩ, verse 3 nĩ plea. It is a plea. Nĩ ombi. Nĩ kana ĩkanisa ya Mwĩaĩi Yesũ Klĩsto, ya Mwĩaĩi waitũ Yesũ Klĩsto, mokitĩe ũtangĩĩo ũla tũnengetwe twĩ ithyonthe. Wavuaniwe o ĩmwe na vati ũngĩ ta ũsu. Asifiwe Yesu Kristo. Ũmanyĩsyo no wĩva? Mũĩkĩĩo no wĩva? Tũtikavũavũany'e nĩ mĩĩkĩĩo yĩ kĩvathũkany'o kana momanyĩsyo me kĩvathũkany'o. Nĩthĩtwe ngĩtũthangasya mũno ĩla tũneenany'a wĩtĩkĩlo wa atũmwa. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩtũũneenany'a deliberately. Ũsu nĩw'o mũĩkĩĩo waũ? Mũĩkĩĩo witũ. Na mũndũ w'onthe ũnũkwĩa Yesũ ndaasyawa, ethwe anathema kwaku. Asifiwe Yesu Kristo. Na mũndũ w'onthe ũkwasya ndaatũkw'ĩa ngelany'onĩ, na akakw'a, akathikwa mbũanĩ, akathi vala maveva maku mekaa ata, na mũthenya mekalaa, na mũthenya wa katatũ akĩka ata, akĩsyũka. Mũndũ ũkwĩa maũndũ asu maitonyeka, ethĩwe e anathema, ethĩwe e mũumanĩe kwaku. Maana hiyo ndio imani ya nani? Hiyo ndio imani yetu. Na tunaombwa tuitetee ile imani. Tuende ĩndĩ verse 4, enena, why are we kutetea ile imani? Maana kumejiingiza watu kwa siri katikati yetu, watu ambao hukumu yao ilitabiriwa. Praise the Lord. Hukumu yao ilifanya nini? Ilitabiriwa. Watu hao wana makosa yao wenyewe, na utabiri ambao ulifanywa, ti mĩso, etũnenga ngelekany'o ya andũ amwe ta asu me naitũ. Etũnenga ngelekany'o ya andũ amwe ta asu ala yu twĩ namo, ũndũ meekie na mũminũkĩlyo woo. For instance, verse 5 nĩtũũlilikanw'a ĩũlũ wa andũ ma Isilaeli waliokolewa kutoka Misri, asifiwe Yesu Kristo, lakini aliyewaokoa ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe akawaangamiza kule katika nyika. Praise the Lord. Kwondũ o tou, ethĩwa asu nĩmasilĩlwe ĩtina wa kũtangĩĩwa, o na aa nĩmakeka ata? Nĩmakasilĩlwa. O na kau me na nguma sya kana nĩmatangĩĩwe, asifiwe Yesu Kristo, me na mwĩkalĩle ũsaany'e. Nũndũ o tondũ wasoma verse 5, mati na kĩkĩo, asifiwe Yesu Kristo, na moosa mumo wa Yesũ Klĩsto, ũla kwondũ waw'o tũtangĩĩtwe, tũkaekewa naĩ sitũ. Meosa ta ũthei wa kwĩkaa kyaũ? Naĩ. Ataĩwe Yeova. O na mwishowe, kĩtuminĩ kyu maimũkaĩa ũla nĩwe Yesũ Klĩsto, Mwĩai waitũ na Mwamũli. Ũsu Mwamũli ũtũnengaa mĩao. Ĩĩ, wanamũkaĩa kwa matendo yao. Kwa hivyo, andũ ma Isilaeli nĩ ngelekany'o ĩmwe. Ngelekany'o ya kelĩ nĩ ala alaĩka matiie ũtũo woo. Matiie ũtũo woo. Maandĩko ma Ngai measya, Yesũ Klĩsto we mwene nũmekalĩtye me ove na mbĩngũ sya tene na tene kĩvindunĩ, o ameteelye ũsilĩlo wa ũla mũthenya. And the important thing is, alaĩka aa, ethĩwa nĩ ala me ĩvukunĩ ya Genesis chapter 6, maandĩko ma Ngai memeta ana mao, ana ma Ngai. Ethĩwa alaĩka ma nyadhifa ya juu hivyo, walishushwa, na ni malaika, sio sisi wa nyama na damu. Hao ni viumbe vya kiroho, vilishushwa, vikapelekwa kule kuzimu na vikafungiwa kule kwenye giza. Na wanangojea bado, wanangojea bado ũsilĩlo wa tene na chao na tene. Kama ilifanyika kwa hao malaika, basi kwa hawa ambao wako katikati yetu, ũsu now'o mũminũkĩlyo wao, mũminũkĩlyo wao. And finally, verse 7, kama ilivyokuwa kwa Sodom na Gomora. Tunaambiwa, o tondũ Sotomu na Ngomola na ndũa ila ingĩ syaendee, meenenganĩte o ta asu me katĩkatĩ witũ. Praise the Lord. What a wonderful thing. O ta asu me katĩkatĩ wa witũ. O tondũ Sodomu na Ngomola meenenganĩte ene o ta asu, kwĩka ata? Onthe me ũndũ ũmwe, Sodom and Gomorrah na wale wako katikati yetu, kwĩka ũlaalai na kũatĩĩa maũndũ ma mwĩĩ matekawa. Asu ma Sodom na Gomora nĩmaumĩlilw'e methĩwe ngelekany'o ya kũthĩna ũsilĩlonĩ wa mwaki tene na kyaũ? Na tene. Na hapo, ndugu zangu, ndio tumefika siku hii ya leo. Nĩnĩsĩ nĩmwĩsĩ ũvoo wa Sodom na Gomora. Asomi ĩla meũsoma ĩũlũ wa Sodom na Gomora mawetaa mavĩtyo moo meana ũndũ ũna. Ĩvĩtyo yoo ya mbee nĩ kwĩthwa mayaĩ athokany'a aseo. Lilikana ĩ, alaĩka asu maumie na Ngai maumalũke ĩmwe, mathi Sotomu na Ngomora. Praise the Lord. No ala maneemei na Avalaamu. Mathĩsiwe nĩ Avalaamu, lakini aliwaona na akawapokea. Mwĩkalĩle wa ĩvinda yĩu kũndũ kũu, o ta Akamba ma tene, nũndũ wa thĩna, nthĩ ĩsu nĩ nũmũ mũno. Nthĩ ĩsu nĩ nũmũ mũno. Wathi Isilaeli, nĩ nthĩ nũmũ mũno. Mungu akuonekanie. Asifiwe Yesu Kristo. Twonaa ila sinema sya Yesu Kristo, kwĩthĩawa kũilyĩ ũu, nĩ kũmũ, nĩ kwa mavia mathei. Amen. Ĩĩ, nĩ kwa mavia mathei. Na yu, nũndũ andũ nĩmesĩ nĩ kũmũ, ĩla woona mũeni ndũmũlikasya. Ndio maana in the New Testament ve kũthangawa kwingĩ twĩthe twĩ athokany'a. Thokasya andũ kũta thokya mũlaĩka. Asifiwe Yesu Kristo. Thokanasyai. Sasa wale ambao walithokwa na mtu ambaye hawajui, ingawa sisi tunajua, na labda pia labda aliwaelewa kidogo, nũndũ nũnũmeta Mwĩai. Na thasya nĩ mũthũkũmi wenyu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni kama alitambua kuna jambo tofauti kuwahusu wao. Walipoenda kule Sodom na Gomora, wale kundi lote la watu likataka kuwadhulumu. Badala ya kuwapokea na kuwalinda usiku wote, wakiassume ni watu wanapita, wakataka kuwaharibu. Na ndio maana hiyo, nũndũ wa kũlea kũthokany'a waliuawa. Ĩndĩ twĩona Yuta atũnena ngewa ya ũthokany'a. Ena ngewa maũndũ elĩ. Ũndũ wa mbee, meenengana ta asu ala me katĩkatĩ witũ kwĩka ũlaalai. Ũlaalai nĩnĩsĩ nĩmwĩwĩsĩ mwaũ. Tyo w'o ĩndĩ? Ĩĩ, ũlaalai nĩnĩsĩ nĩmwĩwĩsĩ mwaũ. No mũndũũme na mũndũ mũka. Tyo w'o ĩndĩ? Ĩĩ, no ũu. No ũu, na yu no ũu na kĩndũ simple. Kĩndũ simple, o ũu tu. Hiyo ndio dhambi yao ya kwanza, kulingana na nani? Na Yuta. Na dhambi ya pili, tell your neighbor ya pili. So mwambie ya pili. Asifiwe Yesu Kristo. Dhambi ya pili ni kũatĩĩa maũndũ ma mwĩĩ, maũndũ matekawa. Of course, hiyo ukielewa mara ya kwanza unakimbia kwa ile homosexuality. Are we together? Ya wale watu. Na hiyo yao ilikuwa kali, hata mpaka walipopatiwa wasichana bure, hawakuchukua. Menda aũme meva, asu me nyũmbanĩ yao. Nyũmbanĩ ya mũndũ ũsu etawa Loto. Amen. But there's a problem here. There's a problem where, hata kama kuna element of homosexuality, there's another element. There's another element. And the element comes here this way. Wale malaika walipojitokeza watatu kwa Abrahamu, aliwatambua hawa ni special. Kweli rongo? Aliwatambua ni special. Wako tofauti. Ndio maana anakimbia kwao, anasujudu chini. Nthokeai. Nthokeai. Karibuni. Nitawaosha, nitawanawisha, nitawatengenezea ndama mzuri mkule, kisha muondo na emeta eai. Amen. Na thĩthĩta mũthũkũmi na ngombo yao, ngombo yoo. Na immediately waliingia, akakimbia akatafuta ndama, akachinjwa, akatengenezewa chakula, akawaletea wale, na wakakula. Hivyo ni kusema Abraham alitambua, kulingana na kuangalia tu peke yake, these are not human beings. They are something unique. Praise the Lord. Na ni vile kuona, huenda kuwa nyakati hizo, kwendana na tamaduni za Wayahudi, nĩmaĩkĩĩaa kana alaĩka nĩmakinyĩlaa andũnĩ. Wanatembelea watu. Na ngewa isu sya Akamba syĩvo. Akamba makane mũsũngũ atanamba ũka, walikuwa wanatembea pamoja na hao. Nĩnĩw'ĩte ngelekany'o mbingĩ sya andũ me kĩvathũkany'o. Pe ngewa namĩw'ĩle kũya nathũkũma kũndũ kwĩtawa Kateve. Tene, o vo ũkalĩ wambĩĩa kũu, mũndũ ũmwe ayĩnũka mũsyĩ, lelũ twatũmĩaa, na yu wĩ o vo, esie kwĩthĩa aendanĩtye na mũndũ waĩ mũasa mũno kwĩ we. Wĩkĩe iatũ sya moccasin, kaĩ moccasin nĩsyeesĩwe. Lakini mũndũ ũyũ kũtambĩa kwake kwĩ funny, ndotambĩa na maũũ elĩ, e na kũũ kũmwe. Kũndũ we watũlĩlanga nyie ndyĩsĩ, ayĩthĩkya, anenda tu. Na ni mtu mrefu sa, aone uso kwa liko. Alright? Huyo si mtu wa kawaida. Kweli rongo? Ilikuwa common even among Akamba, ũkesa kwĩthĩa kũndũ kũla kwĩna mathembo, nĩkwew'ĩkaa kana nĩkwakũnawa ithembe, na nĩkwainawa. Ona mwaki nĩwonekaa. Nimesikia huo ũkũsĩ. Are we together? Ũkesa kwĩthĩa andũ wĩoo nĩmeũkĩa kumalũka. Maana hapo kuna vitu zinafanya nini? Na ukienda hapo asubuhi, uimantha mũu ũkakwaĩa vala wĩ. And yet huo moto ulikuwa unachoma mpaka andũ me ũiĩ nĩmene paya ve mwaki. Lakini ukienda hapo asubuhi unatafuta kitu ifanye nini? Hauoni. Kwa hivyo mzungu alipokuja, things really changed a little bit. Lakini bado tunasikia habari za majini na vitu zingine. Kwa hivyo, huenda kuwa kulingana na tamaduni za Wayahudi, miungu walikuwa wanatembea katikati yao. Praise the Lord. Kwa hivyo, Abraham akawaona. Ĩkũlyo yakwa thele kũkaĩ. Wenda kwasya Loto amona ndamaelewa nao? Choelewe nao. Kama Abraham amejua, hata Lot alifanya nini? Na swali lingine ni hili. Na kama Lot aliwajua, wale wengine wote hawakujua? Ai, vau, yu penda kũtũtwaa ĩ, kĩlungu kya 6, kĩla maandĩko ma Ngai mekwasya, ana ma andũ mookie malika ĩtunĩ ma kyaũ? So what is happening in Sodom and Gomorrah is something different. Yu nĩ andũ mendũlikĩla ana ma Ngai. So that, na sasa unapata sasa dhambi imekuwa zaidi. Menda ũmanyana na alaĩka meva. Nũndũ already nĩmesĩ nĩ kyaũ? Nĩ alaĩka, ti andũ ma kawaida. Hapo awali walikuwa wameshindwa, maana hao wana wa Mungu walishuka wakajichukulia eĩtu ma andũ. Lakini sasa wako wengi. Maandĩko mangĩ ona measya, moka aũme onthe. Nĩ kana nĩtamesĩ nĩvekwĩva kaũ. Moka aũme meva? Onthe. Mena madhumuni ya kũkwata alaĩka meva? Asu. Ndio maana naona hapo imeandikwa, maenda kũtata maũndũ matekawa. Kĩthyomo kya Greek kana Kĩsũngũ kĩ different. Some Bibles, the Bible in Greek inasema, "They defiled themselves with different flesh." Different. Other flesh. So kuna flesh ti nyama, kuna nyama ya binadamu, kuna nyama ya malaika, na wao walikuwa wanataka kujitia najisi na nyama isiyo ya kawaida. Kwa hivyo tunaweza kuielewa kama homosexuality, but the same time pia inaweza kueleweka ni kama wale malaika walitambua ni malaika, lakini wakapenda sana kujiingiza kati ya kujiingiza kwao. Na kwa sababu hiyo, eka kũla kwĩvũthany'a na andũ, kwĩvũthany'a na andũ, yu menda kwĩvũthany'a na alaĩka. Na the Bible says it is unclean. I don't know if I told you nĩkĩ maveva mavuku metawa, actually, nĩkĩ demons itawa maveva mavuku. In English metawa unclean spirits. In the Gospels they are called unclean spirits. I don't know if, have I told you before? Namwelesya nĩkĩ sitawa unclean spirits. Ũtianĩonĩ wa Mose, mĩaonĩ ya Mose, ve vandũ Mose ũnũvata andũ matikeke cross breeding. Alright? Kũla kũkundĩkany'a. Musa anakataa. It is unclean. It is unclean. So according to Jewish traditions, ĩyĩsĩwe na andũ, ĩla ana ma Ngai matheeie na malika ĩtunĩ ma andũ, nĩkwasyaĩwe mamũndũ metawa Manevilimu na Anaki, ala Ngoliathi nĩ ũmwe wao. Alright? Now, thĩna woo nũũ? Makw'a, nũndũ nĩ half caste ya andũ na alaĩka. Mathi kũya maveva makw'ũ mekalaa mayĩanĩa vo. Because they are half castes, they are unclean. Kũu maa ũtũo woo kũu.